Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne namai kerukeu zie 14, tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur Jiribam District ge kakleube pat ze Central Reserve Police Force, Indiaram kereime CRPF sipaime ne Marme Keloreime Village Volunteers mina hang 10me je kapchat ni belam ge Mizo National Front, MNF me penui lung sia de lei, zai chai dime kibaume peireige penui duang gabe dau bi hige penui lung temi gai rabe sam kakenuibe sam ze du peichang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Mizo National Front, MNF me ne sa ze ring dina haimena ring sam gu zai chai ra lei dizai na mi du mi kerunne chai ra ma lei ze kacheu de lei. Zai MNF me ai CRPF sipaime ne Marme Keloreime Village Volunteers mina hang 10me je kapchat ni belam ge ze penui lung sia kaksang de lei. Zai Israelme nai Iranme gu herei rasam, Israelme nai Iranme kage mesui kahereube, Israelme ne Iran kedeime gu hereimero nuclearme kai kanduibe bam ge nggi gu dai gu lei ze nting ra hangge rang ntua gaibe, Israel kedei gu Defence Minister Katz ne Iranme je warning pei gai kakdai de lei. Zai ndaibe higene nggi gut gu meibe za chi ma lei ze Israel kedei gu Defence Minister Katz ne sa lei. Zai aipau lam gene Iranme penui sui hereu ze Iran International, Iranian Foreign Ministry ne International Atomic Energy Agency, IAEA me je rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge ze deirei countries bam kecham cham Turkey, Jordan, Egypt, Syria, zaine Saudi Arabia me je du aige kezau gai ra hangge rang gai lei ze sa lei. Zaine Israelme ne Hezbollah sipaime je Lebanon kedei ge zai Gaza ge Hamas sipaime je nggi beibe ziegene Iranianme du chige kakzaube ziegene penui lung tew ze Israelme je kanggi de lei, zai pe kage Israel kedei ge bomb pranchibe, puakbe ze pekuâ kechibe, zaine kedi kedibe rocket ramme ge kie ze Israel kedei ge kap kai de lei, zai chipau mai ge Israel kedei ge kesa ngaikeu ze puakbe ze mâ mâ tew nsia nibe du misongga ze bam, kagene Israelme ne gekie â kamsia to ni lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam gene Israelme Iranme je penui kumrui dei ze Israel kedei gene hereinei limbung gekie ze hairia gum ze Iranian kedei ge lang gai de lei, zai chipau mai ge Israel kedei gene kilometer chang chang tat ga ze Iranian kedei ge gut ze Israelme ne kanggi de lei, zai Israelme ne Iranianme je kanggibe mai ge Israelme Iranme je deichat ra hangge penchat mak ze kagene Iranianme sipaime bam kanduibe bam, zai penui gu hereimero ramme kai kanduibe bam ramme ze ngkeune ze nchat ze air strike tew lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Nagaon District, Samaguri Assembly Constituency ge nzenai, kerukeu zie 13 sumai ge by-poll election bam hi, Lok Sabha MP Rakibul Hussain gu gari ze helui chi makme ramme ne kanggi de lei ze kacheu de lei. Kanggibe hige chige mansa pau ra hangge wangme duty ge bamme journalistme gu gari ze du tew nsia ni de lei ze sa lei. Zaine chige Lok Sabha gu MP Rakibul Hussain gu gari kanggime zaine journalist mansa paume gu gari tew kansiame bau ze chaume bau mei kacheube ze na kariap lam chi mak policeme ne investigation lu la lei. Acheu lu zu chige mansa paube peu journalist kau ne sa ze pe gu gari kanggibe lo ge chige hepie paî BJP gu flag teibe ramme ze ngau lei ze kacheu de lei. Zaine North East State, Assam benai Meghalaya ge nzenai, kerukeu zie 13 sumai ge by-election bam ze mâ de kakleube pat ndi mak ze bam loi gai lei ze kacheu de lei. Assam ge by-election nzenai sumai ge bam ze Samaguri, Dholai, Sidli, Behali zaine Bongaigaon constituency ge lei, zaine Meghalaya ge Gambegre ge lei ze kacheu lei. Zaine Assam Samaguri constituency ge nzenai sumai ge by-election bambe ge pe kakak ge kakleube pat de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge nzenai sumai ge Assembly constituency mengeu ge by-election bambe hi hegî nchat mengeu vote kaibe hi loi gaibe ria kechangbe ge vote kaichangbe ze 72.96% ne vote kaichang de lei ze Election Department gu officialsme ne sa lei. Zaine Meghalaya Gambegre ge 90.84% ria vote kaichang de lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge Assembly seat mengeu hangge nzenai sumai ge by-election bambe ge pelane ntara hangge zopatme candidates hang 34me zopat de lei ze kacheu de lei. Chipau ruage 11 ze Samaguri gene, 8 Dholai benai Bongaigaon gene, 4 Behalai gene, zaine 3 Sidli constituency gene lei ze kacheu de lei. Zaine Meghalaya Gambegre ge Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma nâu be zi Mehtab Chandee A Sangma du nta ra hangge National People Front, NPF gu ticket tei lu ze zuapat kai de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District Umrangso ge henai kum tingkum 2024 gu Falcon Festival bam rabe hanggene mina ge kieme ne penui gu social media ramme ge peling makbe fake posters teleupat lu ze kaiwak gai ze la lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge Dima Hasao Tourism Department menai Falcon Festival gu Celebration Committee me lam gene legal action penui peireige lu gu lei ze rangchang gai ze la lei. Chidaze chaugume henai kum tingkum 2024 Dima Hasao District Umrangso ge Falcon Festival bam rabe hanggene peling makbe gene fake posters ramme teleupat kaibe me gu social media ge kai ze bam lei zaina, nangnui peireige legal action lu makbe suage delete tew ni lau, aize du nting rabe kat lei. Zai Assam Dima Hasao District Umrangso ge henai kum tingkum 2024 gu 10th edition Falcon Festival bam rabe za, wang rabe nduikeu zi 13, 14 zaine 15 mai ge bam gu lei. Zaine Manipur ge Rongmei Naga Student Organisation Manipur, RNSOM me ne total boycott tew gu de lei ze rangba gai ze la de lei. Tamenglong zaine Noney District ge Kukime lungme ramme hangge supplies tewbe ramme leine ze teitat ta ra hangge. Zaine RNSOM me ne aipau samrangba gaibe ze nzenai sum mai tingchua ge gari kedibe mero ibe pungbe truck kena Tamenglong zaine Noney District Headquarters pungtatbe NH 37 gari mpuiki ge Kukime gu hênamkiangna sipaime ne hemi ne ruto ndibe ziegene lei. Zaine chige kakleube pat ze truck gari kena mero ibe pungbe hemi ne ruto ndibe lam ge RNSOM gu General Secretary peu Zentui Penmei ne du pelung siabe sam sai de lei. Zai NH 37 ge kakleube pat ze kanggibe ze nzenai sum mai gene lona de lei ze sa lei. RNSOM me ne penui gu statement ge sa ze chige Kukime gu hênamkiangna sipaime ne hemi ne ruto ndibe mero ibe pungbe gari kedibe truck kena ze Longmai, Noney benai Tamenglong District bam kecham cham ge anui Nagame lungme hangge mero pungbe gari kena lei ze sa lei. Zaine Manipur Jiribam District gu relief camp gene Kukime gu hênamkiangna sipaime ne ngkime mina hang serukme je nîm tat tibe lam ge ngkime mina ge kie zaine pebau kecham cham organizationme ne du mâ de tew keleu mak ze i ne ze mpat kai dai ra hangge kie ze demand tew de lei. Aipau lam ge Manipur gu Governor Lakshman Prasad Acharya ze du pie ze ning tinggeu gai ze kezau gai ra hangge rang gai ze Congressme ne memorandum samrau zun lube ze du peichang gai lei ze sa lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.